Woahu wo Nyankopɔn bi asom no, na me nso me nananom amammerɛ a mahu no, mɛsom no. Sɛ saa da no do na yɛwu kɔ na wotumi kɔ heaven na mankɔ bi a, ɛnyɛ problem. But deɛ mepɛ sɛ ehu ne sɛ, it's a time for Africa sɛ yɛn ani bɛbue, yɛn ani bɛda hɔ na yɛahu sɛ church is a business, meka with no fear. Yo adɔfoɔ me mama kwaba ɛba JMTVGH so baabi bia wɔ saa mmerɛ no meda ase sɛ dɛn ne dɛn nyina wohwɛ wo like wo comment wo subscribe sɛ sie a wohwɛ me ma bɛpie ɛwɔ agave agave afedome agave afedome ɛhɔ ɛna yɛabɛpie a yɛyɛ festival kɛseɛ bi wɔ hɔ. Yɛse agyawowu, agyawowu means kyerɛ sɛ ɛdu hɔ nom a wɔn bɛyɛ aduane ahodoɔ, wɔn bɛ ku nam ahodoɔ na wɔn de ada nananom ase na wɔn abɔ mpaeɛ akyerɛ wɔn sɛ afe afe a yɛsi mu deɛ wɔn nyɛ dɛ, wɔn mboa kuro mma, wɔn ma kuro no kɔ yie, wɔn ma yiedie mbra na afe atumi adi nkɔsoɔ aba nti ɛhɔ na yɛabɛpia yɛpɛ sɛ yɛdi brɛw na hwɛ sɛnea ɛno nso si teɛ. Yɛwie a yɛbɛbisa mpaninfoɔ no sɛnea pɔtee adwumadie no si teɛ na wɔatumi ahu yoo yɛata nɔvi nyɛ fa wɔn dowe sɛ na mefa JM TV GH dzi afisiafi mi le akpe be egba hã migakplɔ mi ɖo miva do ɖe agave aƒe dome. Fuma ye wole edza vuvu zã ɖu le. Fuma ye wokɔe ɖo anyi agave aƒe dome katã wokɔe ɖo anyi be ne ƒe trɔa yewoawu dza ne yewo tɔgbuiwo ne yewoado gbe ɖa na wo be no na nyo na amewo ŋgɔyiyi ɖekawɔwɔ neva yi ke be edumeviwoa woate ŋu yi ŋgɔ le woƒe agbe me kɔa. Miva do ɖe fiya be mikɔe vɛ ne nakpɔ li ke wokɔ wɔnɛ. Be ne ɖe le aƒewò me mele wɔwɔa, te ɖe aƒeme kɔa, nu yiwo ègblẽ ɖe aƒemea, wò hã nàva kɔe ko ne nawɔ ɖe. Ta afisiafi la, kplɔ mí ɖo. Ne míyi ɖe teƒea, ne nu yiwo yi dzi kɔa, míakɔe ve nɔ. Eya ta mègayi afi ɖeke o. JMTV dzi ŋti mɛ ŋkɔ bebia, ma ye ŋkɔ, na ɖi ekɔ so bia nɔ, ye ŋkɔ fa mbrem. Unia be ma JM ni. Ɛno nti program no na wogu so hwɛ a mpanimfoɔ no mmaa mpanimfoɔ a wɔwɔ mu na wɔtwa ɛɛ wobɛhu sɛ kuku kɛseɛ bi hyɛ wei mu wɔ hɔ wɔbɛtwa ho ahyia. Ɛhɔ no yɛbɛduiɛ no wɔma yɛnya nteaseɛ sɛ yɛbɛtumi afa adeɛ no ho left and right deɛ but sɛ yɛbɛkɔ close to baabi a kukuo no wɔ no ɛnyɛ adeɛ a yɛyɛ saa wɔ ha. Efisɛ ɛhɔnom na mpae bi a wɔbɛyɛ biara no wɔbɛyɛ wɔ hɔ. Ɛno nti seesei no wohwɛ dwumadie yi firi Agave Afedome ɛhɔ na wohwɛ dwumadie firi. Wobɛhu sɛ mmaa a wohu wɔn yi, wɔn a wɔdi kan wɔn ani afi paa. Ɛna afei wɔn a wɔn nso so yɛ wei no wɔn di so ɛhɛn ɛna ohu no ne nnwom fɛfɛfɛfɛfɛ ɛhɛn ne nnwom fɛfɛfɛfɛ ɛno nti saa na amammerɛ no yɛyɛ ne fɛfɛfɛ wobɛhu sɛ baabi a wobɛkɔ biara sɛ wokɔhwɛ amammerɛ no wobɛhu sɛ mma no na ɛdi kan yɛ wɔn adeɛ ɛno na ɛma wote aseɛ. Ɛno na ɛbɛma wɔate ase how a yɛn nananom de nidie a ɛsɛ na ɛfata de ma mmaa. Ɛno nti na ɛnnɛ ebinom de ato wɔn books ahodoɔ mu sɛ ladies first no. Ɛfiri sɛ wokɔ yɛn amammerɛ ahodoɔ mpo a, mmaa na wɔn ma wɔdi kan yɛ wɔn deɛ ansa na. Mmarima yɛ dɛ ayɛ. Wobɛhu sɛ wɔreka wɔn bisadeɛ, deɛ wɔpɛ sɛ nkɔ so wɔn abrabɔ mu, deɛ wɔpɛ sɛ wɔn mma nya, deɛ wɔpɛ sɛ wɔn kununom nya ne wɔn fie nya no, wobɛhu sɛ ɛno na wɔreka no. Kyerɛ sɛ ayɛ fɛfɛfɛfɛfɛfɛ. Wontɔ ŋɔ wɔ na wokpɔ be nyɔnuwoe do ŋgɔ ye wole xla ƒo kpɔtɔtɔa. Ekpɔtɔtɔa ke le xa ƒomea fima ye ŋ ye le woƒe dzidzi, ŋ ye wodzi be tɔgbui ne wɔ ne yewo, ŋ ye wo dzidzi be yewoƒe aƒemewo ne kpɔ, ŋ ye wo dzidzi be ne va yewo viwo ƒe agbe mea, yewo le xla ƒo kpɔa wo gbɔgblɔ ne ekpɔ. Nenemae na be mía ame ɖewo mi se gɔme be ne mi yi dekɔnu me le afi ɖea, nyɔnuwoe dona ŋgɔ wɔna ŋɔgbaa. Ye egbea wokɔ ŋlɔ ɖe woƒe agbalẽ vovovowo me be ladies first a, mía tɔgbuiwo dena bubu mía nɔwo kple mía srɔ̃wo ŋu. Be ŋshiaŋu yi ke woawɔ woana woado ŋgɔ awɔe gbã hafi ŋutsuwo ava wɔe because nyɔnuwoe ŋsẽ yiwo katã le xexea me wotɔ sugbɔ ye nyɔnuwoe shi ŋsẽa le paa ta ye ma kpɔm nele be wole rounds yi le woƒe nya yiwo le woshi agblɔ ne kpɔ enu ŋti ɖeawo ŋu bia nɔ eno ene wɔ hɔa woho ha sem ŋti e nɔsi. Ŋa maga ɖe na. Ah. Ɛno nti, ɛno na wohu no, wobɛhu sɛ wɔakoto hɔ ma wɔde wɔn bisadeɛ da wɔn akoma pono so aka kyerɛ nananom. Wohu no sɛ ɛyɛ agorɔ, nanso meka kyerɛ wo sɛ ɛbɛdu hɔ a, deɛ wɔka firi wɔn akoma mu biara no, ɛbɛba mu. Saa pɛpɛpɛ na ɛte. Na wɔto nnwom bi, nnwom no, hmm, nnwom no, menkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ wo, na wopɛ mfeefeemu dodo. Nanso ma menka kakra kyerɛ wo ɛ, wɔse sɛ bio, wei wɔ hɔ yi, wɔndi ne ho. Na mmom biribi na adi no, na kyerɛ sɛ saa na nnwom no pa kyerɛ. Mmarima na atu na mma no gye so na wɔabɔ hɔ pa, na kyerɛ sɛ twɛ no ndi ne ho, na mmom biribi na adi no. Saa na ɛteɛ. Ɛkyerɛ sɛ saa pɛpɛpɛ, nenema gblɔmolola wobode kolomo mɔdokio nenema wòle eta dekɔŋua ɖe le ya wònya kpɔ ya so mi le fi ya ŋshaŋui ke yi dzia Mía, míakɔe vo nɔ, ŋshaŋui ke djia míakɔe vo nɔ, ɛɛ, akpe enu tsi saa ɖe tse, yebe ye ne kakra kakra saa, ne ye sie bi, ne ye hu bi, na ye fe saa, ne ye kɔ. Ɛno nti dwumadi ara na wogu so hwɛ wɔ Agave Afedome. Ɛhɔ, mma no ayɛ wɔn deɛ awie. Mmarima no wobɛhu sɛ wɔn sɛn so a wɔn pie kɔ. Ɛhɛn, kyerɛ sɛ wɔn pa kyerɛ sɛ wɔn kɔyɛ mpanimfoɔ nhyɛmudie kakraa bi. Wobɛhu sɛ ɛhɔ wɔn yɛ hyɛmudie no wie a, wɔn bɛsa wɔn akyi aba. Na deɛ mma no yɛeɛ no wɔn nso wɔn abɛyɛ the same thing. Ɛno na ɛkyerɛ wo yɛn amammerɛ no. Haw a ɛse yɛ soronko ɛse fa. Biribiara nni hɔnom a wobɛtumi ayi afiri mu. Ɛno nti mema wote aseɛ sɛ mma na ɛdi kan yɛ biribiara ansa na mmarima ayɛ. Ɛno nti na binom atwerɛkyerɛw sɛ ladies first. Ɛnyɛ saa na ɛteɛ o. Na ye nananom de nidie obuo de ma ye mamenom ne yɛ yerenom ɛfiri sɛ wɔn na ahɔnde ne tumi no nyinaa keta wɔn nsam. Ɛno nti nkoa home no a yɛka kyerɛ wo sɛ Yesu Kristo anaa Onyankopɔn ahome gu nnipa mu no, dabi, mmaa na ɛdi nkwa de hyɛ onipa mu. Ɛno nti na mmaa nkoa na ɛtumi wo nnipa, na bɛma nwo nnipa. Ɛno nti mema wote aseɛ sɛ na yɛ mamenom ahɔnde ne tumi a wɔwɔ nti, da biara da yɛ papa no moma wɔdi kan yɛ adeɛ na wɔde wɔn tumi ahyɛ mu ansa na mmarima adi so aba. Nti mmɛma no bɛkɔ a wobɛhu sɛ wɔn ba a, wɔn nso wɔn deɛ wɔn yɛ no, yɛde ne nyinaa bɛkyerɛ wɔn. Nti yɛnkɔ na hwɛ yɛn mma no asa kakra, na wɔn ba a, na afei deɛ ɛdi hɔ no, yɛbɛtumi ayɛ. Ewɔ ɖuɖɔ makpɔ mele mía nɔ kple mía mama kple mía srɔ̃ kple mía lɔ̃xowo le dzime ŋe. Nenemae dekɔnua lee nye ma. Abe ale yi ke ekpɔe do ŋgɔ be nyɔnuawo woƒlo xa, woƒlo xa kpɔtɔtɔa ye woko woƒe nyawo kɔ ne mía tɔgbuiwoa, eɖo edzi be mía tɔwo kple mía fofowo hã woava wo tɔ. Gake woawoe nye ŋutsuawo ta edze be woayi ɖe tokpe me viɖe ne wogbɔa, ke woaha woava wo tɔ. Ne eme be tokpe ma, woyi ɖe takpekpe viɖe ne wotso fima gbɔa, woaha woava wo tɔ. Ewo katãe nye be Mena se gɔme be mía nɔwo alo nyɔnuwoa, woawoe nye ame tsitsiwo alo woawoe nye ŋusẽtɔwo le agbe ya me. Ta ŋma ta egbea ne wogbɔgblɔ na wo be o, Mawu ko gbɔgbɔ de gbetɔ me ya gbetɔ va trɔ zu ame amegbetɔa, menye nenema o lo, enuɖe wònye wokɔ blo. Vɔ mía nɔwoa, woawoe ko woƒe gbɔgbɔ kɔ de gbetɔ me ye gbetɔ te ŋu kpo ŋusẽ. Ŋma ta egbea Nye nyɔnu ye dzina gbetɔ, menye ŋutsu ye dzina gbetɔ o. Ta edze be nàse eme be nusianu yi woawɔa, woana mía nɔwo awɔe do ŋgɔ hafi emegbea woa ŋutɔ hã woava wɔe. Ta mía tɔwo woyi ɖe tokpe me viɖe alo takpekpe viɖe. Ne wotrɔ gbɔ wo tɔ yi woava wɔa, míaɖi fia wò le JMTVGH dzi. Medi be nàyi míyi nàkpɔ ha ale yi ke mía nɔwo kɔ le dzime ŋe ɖa kɔa. Ne mía tɔwo va ɖoa, wo tɔ yi ke woawɔ hã, míaɖi kɔ fia wò. Akpe na wò. Eya ta gaƒoƒoa de eh, program ya le kpɔ tso Agave aƒedome. Fia edzawu ƒe dekɔnua ya dzi wole. Abe ale yi ke ekpɔe do ŋgɔa, mía nɔwo do ŋgɔ wo tɔ, mía tɔwo hã ma gbɔna, gbɔna wo tɔ wɔƒe. Ekpɔkpɔ fofo lae. Woyi va wo takpekpea kɔa, wotrɔ gbɔ. Wova yina anyi nɔ ge ne wɔna yiwo kpɔtɔa, woakɔe ekɔkɔ yi dzi. Enu ŋuti sɛnea midi kan ka kyerɛ wo no, eno ena wohu sɛ yɛ papa no mo akɔ nhyiamudie kakraa. Wɔasɛn so asa wɔn akyi aba ɛba bɛtena ase, na afei amammerɛ a ɛwɔ hɔ no, wɔde atoa so. Ɛnnɛ deɛ wɔyɛ, na afei deɛ ɛbɛtoa so no, ɛda a wɔde bɛwie dwumadie no ankasankasa wɔ hɔ, hɔ na mpanimfoɔ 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 bɛfiri akyire ne bɛnkyɛeɛ aba, na afei wɔabɛboa ama dwumadie no adi mu, na wɔde mpaebɔ ne ɔsrɛ de asrɛ nananom sɛ wɔnsrɛ abusua no. Mma awoɔ ntoɔtoɔsoɔ nyinaa wɔn nhyira wɔn saa na ɛteɛ sa mia tɔwo ma ɛva nɔnyi ɛyɛ kpɔ me ne le ɛɛ nene ma de kɔ ŋɔ le enye ma nene ma ɔkɔ nya kpɔ enye ma hɛɛ ta dze be na se me be ne yi gble de kɔ ŋɔ ɖe anyi ɖe ɛɛ nene ma ke de kɔ ŋɔ bu ɖo kɔa nene ma ko ebu bu ge ɖe ɖokuiwo hã ma agbe me na bu ɖo hã enye ma. Ta edze be nàna dekɔnu. Ne ènya dekɔnu kɔa, ànya ɖokuiwò. Ke fima agbe me nakɔ nɔ. JMTVGH ya, dze agbagba be yi subscribe, yi comment, yi like ne wòanyo. Enu ŋuti, bɔ mɔɖia se wobe subscribe, wobe like na woa comment na woa share dwumadie no sɛnɛ ɛbɛyɛ a ya mamrɛ ne ya mane a ya to twene no yɛ bɛ yi ne nyinaa ba. Wo Asante mɛ mo, wo Ahefa Akan mɛ mo na mo de Akwasidɛ. Na ɛwɔ dwumadie botaeɛ titiriw nti a mode akwansideɛ a moto nsa frɛ JMTVGH a yɛbɛba na afei yɛatumi abɛtwa de akyerɛ amansan na amansan ahu sɛ akwansideɛ no aseɛ no nie, botaeɛ nti a mode no nyinaa no na moayɛ akyerɛ nkyirimma ɛfiri sɛ nkurɔfoɔ dodo no ara adwene a ɛwɔ wɔn ti mu sɛ akwansideɛ mpo koraa no ɛyɛ bosomsom. Saa na ɛteɛ. Ne nyinaa no, woto nsa frɛ yɛn a, yɛbɛba, na nkyerɛkyerɛmu ne botae nti a mode si hɔ no, na moabɛka, na afei mo mma ne mo nananom nyinaa ati. Eya ta ɖe, ne wòzu be míle azã aɖe wɔm le mía de alo míaƒe du mea, invite mí alo mía yɔ mí kɔa, míava. Ne susu yi ke tae míɖo azã nyea gaƒoƒo de be míaɖe nu me ne mía viwo, yi ke be mía viwo ase egɔme. Míva ɖo agave aƒedome, afi mae míse egɔme le. Be dzawuwua enye yi ke yewokɔ wɔna saɖaka ne yewo tɔgbuiwo biana ŋsẽ kple agbe tso wo gbɔ kɔa, be ŋshiaŋu yi woawɔa adze fiatɔ adze gatɔ ta afishiafi la na dɔwɔnawo ana woƒe susu neno dekɔnu dzi kɔa ne wòanyo. Ta ne mi le nene ƒe ŋma wòayɔ mi ne mi va miade ŋgɔme ne ɖeviwo kɔa, ɖeviwo nakpɔ susu yi ke tae Miɖo azaɖuɖu anyi kɔa ne wo katã woatrɔ va aƒe kɔa ne wòanyo. Dze agbagba be ya subscribe ya comment. Afishiafi elea mi le fiya mi mekpɔ dzo ŋshiaŋu yi kpɔtɔa mia kɔe vo nɔ. Enu ŋti be bibia wo bia no ya ɖaso aha ɖia ke bia no ya ɖi be bre mo mo nia be ma JMTVGH ne. JMTVGH ye kpɔm ne le gaƒoƒo ya me la, ya ta megblɔ no be ɖe te ɖe aƒe ŋu. Ne dekɔnu ya bu ɖo ɖe, dze agbagba be yeasrɔ̃ dekɔnua ne wòanyo. E, ne le kpo megbea le fiya, akpɔ be ame ɖewo le ha dzi le megbea le fiya. Ne egakpɔ nye ƒe nuɖusi me hã, ame ɖewo le fiya le ha dzi la, bia be leke ta wo me ma vee. Menye ɖewo be e, ɖe wolé fu wo nɔnɔewo ao, ke boŋ dekɔnu ƒe dedinyenyea ye nye ma. Ame yiwo le nye ƒe miakpa dzia, Woyɔna be trɔxoviwo ehe ŋkɔ gɔmee nye ma trɔxoviwoe ehe nenema woyɔna because trɔxowoa alo trɔ ɖewo vea wova trɔ zu trɔ ƒe viwo ehe ta wowoa ee trɔ ɖewo tso afi bubu kɔ vɛ ye wova tsi fi ya. Vɔ ame yiwo hã le nuɖusikpa dzia woawoe nye dutɔwo, woawoe nye trɔ ƒe enɔwo kple trɔ ƒe srɔ̃wo ahan. Ta ne wole ha dzi ʋua, kame ha agblɔ do vivi ɖe nɔvia ŋu be mete mie, kame ha agblɔ be mete mie. Ame sia ame dzidzi be ne wogblɔ be ye eye wɔe. Nenema wowɔnɛ ya dekɔnua yina ŋgɔe nye ma. Eya ta mile kpɔm ma, menye ɖo be ɖewo le zo do na nɔnɔewo, ke boŋ dekɔnua ƒe vividodo ɖe ŋua ye nye ma. Enu ŋuti aɖi bia woƒe wɔha no eye nidza ɖiɛ. Hɛn, te sɛ yewɔ ɖia ye bɔ se trɔ xoshi trɔ xoshi. Nukrɛ sem ne sɛ ye ka nu trɔ xovi. Te sɛ sɛ bibi si na vudu no ebe wɔre wa. Ewɔ so wo ba vudu no hɔ no wa be sum no. Na wɔayɛ no amammerɛ wɔ kwan so, kwan so, kwan so. Ɛno na ɛnnɛ, ɛnnɛ yɛadane no te sɛ di huhuhu bi a yɛbɔ no mpo koraa sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛnyɛ, na mmom ɛte saa. Saa nkurɔfoɔ no nyinaa wɔaba abɛware wɔ Voduna, anaasɛ Voduna aware wɔn firi baabi aba. Ɛna wɔn a wɔwɔ ha nso so, ɛyɛ maamenom a sɛbio wɔyɛ Mpanyinfoɔ a wɔda avodwona no, wɔn yerenom ne wɔn asenom ne deɛ ɛkeka ɛ ɛ kuro no wura haa yɛsɛ wɔn na wɔyɛ kuro no wura nti kuro no wura no ne deɛ ɛ vodwona wɔde n'aba no obi ato ne nnwom na ɛyɛ kakra na wɔahyɛ da agye wɔn ni sɛ ee mawi ne wei na wɔsɛ sɛ mawi ne wei wɔahwɛ anigye a ɛwɔ saa deɛ wɔ mu na obi abɛka kyerɛ wo sɛ wo deɛ no nyɛ to twene na abɛgye ne deɛ. Ɛno ne brɛ a wobrɛ yi. Ɛno nti deɛ yɛka kyerɛ wo ne sɛ, sa w'akyi brɛ fie, na deɛ wobɛyɛ biara no, ɛbɛtumi ayɛ nkonimdie. Yɛda so wɔ Agave Aƒedome, ɛhɔ na festival no kɔ so, na deɛ ɛkɔ so biara no, yɛde bɛbrɛ wo. Nhyia ŋu yi gyil fia bɔgya dɛm a fia kpɔ be JMTVGH a mi me va be mia fia djɔ ke bo mi dzi be mi ɖe dekɔnu gɔme fia wo kɔa ne na se gɔme yi na va se ha viɖe kɔa ne wa nyo. Ɛno nti wo ni gu so rehwɛ dwumadie no yata le wɔnawo kpɔ ale yi ke wòkɔ yi eʋuƒoƒo yi ke do ŋgɔ ne wɔnawoa ye nye ma nekpɔ. Display video wɔ kple nu yiwo wɔa ye nye ma nekpɔ. Ta le gaƒoƒo ya mea afi ya eʋuƒoƒoa hã midza dzo le teƒea gayi afi bubu ne miava bia tɔgbuiwo kple mamawo be lekee wɔnawo kɔkɔ le because mekpɔ nane hã le fiya be 20th December 1975 efia be le gaƒoƒo ma mea ye woɖo xɔ ya nyia menye nya vi o ame yiwo dzo le tama ƒe nene le asiwòe. Question nye mebia 1975 eye wodzi wo va se ɖe ƒe nene le asiwò ɛhɛn ye nye ma ta mía tɔgbuiwo ƒe dekɔnua menye gba wodze gɔme tso wo dzɔ wui ke kɔa nenema wodze gɔme ta ʋuƒoƒoa yi wowɔ gbedodoɖa yi wokɔ ne tɔgbuiwoa ye nye ma nekpɔ ta afisiafi le akpe be le kpo wɔnawo da dzagbagba be like yi comment yi subscribe afi na share ne bubuawo kɔa ne wòanyo ta afisiafi la Mègaŋlɔ dekɔŋɔ be o, ɖo ŋku dekɔŋ dzi kɔa tɔgbuiwo hã ɖo ŋku dzi o. Enu ŋuti dwumadi a edi kan no na ɔhwɛɛ no sɛ wɔn bɔ twene no mma no di kan kɔ bɔ mpaeɛ, mmarima no nso kɔyɛ wɔn deɛ na wɔn sa asa kakra. Yɛde wei bɛsi ha na dwumadie no nkasa no yɛatumi akɔ na yɛatumi akɔhwɛ na atumi aboa sɛnea ɛbɛyɛ a deɛ ɛbɛyɛ biara no ɛbɛyɛ nkunimdie. Ɛdan a wɔde si hɔ from 1975 20th December no mfie sɛn na wowɔ sɛ yɛwoo saa berɛ no nti saa na hwɛ nti Dwumadi a aka no hwɛ, yɛhwɛ wie a, na afei yɛadi ɛnnɛ deɛ ɛbɛsi ha na da foforɔ no yɛatoa so. Mo nua bɛma JM nie, makra mo nyinaa, bye bye. Woƒe gbedodoɖawo ma wokɔkɔ ne tɔgbuiwo be ne wowɔ dɔ ne yewo ƒe ya me, ne wona agble ne nyo, ne wona tsi ne nyo, ne wona viwo ne nɔ gbe nyui, ne wona viwo ƒe nuwo no dze dzi ne wole gbe dzi. Ema tae gbedodoɖa yiwo mía nɔwo nɔ wɔwɔ ɖe mía ta, you have no idea, mènya o. Ta gbedodoɖa yiwo mía nɔ wɔwɔ ɖe mía tae nye ma. Be no na asi nenyo, no na gble nenyo, no na srɔ̃ɖeƒe nenyo, no na ŋudzedzinamewo neva. Eƒe gbedodoɖa ma wɔwɔ kɔ le xlã ƒo ekpɔtɔtɔa. Ta dekɔnua ya mee nele lé ɖe asi kɔa, wòakpe ɖe ŋuwò. Ta nenema tututu wòlee nye ma. Enu ŋuti ɖia wohwɛ saa mbre no, eye mpaebɔ no na ɔmo yɛ. Ɛno nti mpaebɔ wei wie a, na kyerɛ sɛ yɛde ɛnnɛ deɛ ɛbɛsi ha, na da foforɔ yɛatoa so. Wɔn hia adeɛ, wɔn akoma so adeɛ, ɛne deɛ wɔn pɛ sɛ nkɔ so wɔn abrabɔ mu, wɔn awɔreɛ mu, wɔn mma abrabɔ mu no, ɛno na wɔn ka. Mese wobɛhu no sɛ yɛ agorɔ, nanso ɛbɛdu hɔ no, ɛhɔ na amanfoɔ de apɔnkye ne odwan bɛba sɛ wɔn abisadeɛ ne wɔn mpaebɔ aba mu ama wɔn. Ɛnyɛ deɛ wokɔ hɔ kɔyɛ dede a na hwee mfiri mu mba no, ɛnyɛ ɛno na yɛka wɔ ha. Aha deɛ, Woyɛ a wobɛhu sɛ afe no bɛkɔ wiei no anyɛ koraa no na emu dodoɔ no aba mu ansa na deɛ aka no woasan abɛyɛ ho mpaebɔ. Saa pɛpɛpɛ na amammerɛ ne amanneɛ no teɛ. Ta dɛkɔŋ a dɛkɔŋe ne mi lɛ mɛrɛ ashekwa a nyo na mi ne mi lɛ mɛrɛ ashekwa ŋgɔ yi ava ne mi. Ɛno tie nnwom no a wɔto no mi sɛ haya ojigyira nyirɛ. Eye menye nya sia me woda gɔme o. Eha ya wodzia ye nye ma. Gbedodoɖa ye nye ma wɔwɔ ye nyo. Ye ne le wɔ kɔa viwo ƒe agbe, eviwo ƒe ŋgɔyiyi, esrɔ̃ɖeƒe ƒe ŋgɔyiyi, edɔwɔnawo ƒe ŋgɔyiyi ayi ŋgɔa ye nye ma wowɔ. Mia nɔwo, mitrɔ ve dekɔnu ne mia vi yiwo le gbedzi ɖe agbe me ne kɔ ne wo kɔa ne wɔ nyo. Ye ma wɔm wole. Wo viwoa woƒe agbe me magble kpɔ kaka ɖeko woavɔ le agbe ya me o. Akpe ne mi be mikpɔ wɔnawo ta gbãtɔ hã afi ya masrɔ̃ ŋuti ne ɖeɛ soso aha na yedi besi. Yɛda mo ase sɛ moahwɛ. Bye bye. Woahu wo Nyankopɔn bi asom no, na me nso me nananom amammerɛ a mahu no, mɛsom no. Sɛ saa da no do na yɛwu kɔ na wotumi kɔ heaven na mankɔ bi a, ɛnyɛ problem. But deɛ mepɛ sɛ ehu ne sɛ it's a time for Africa sɛ yɛn ani bɛbie, yɛn ani bɛda hɔ na yɛahu sɛ church is a business meka with no fear.